Hello, what's up guys? Welcome back to another video. So today video I'll be talking about Imogen Dolly again. People, mi nuh know about you, or you, or you, but mi live fi dem Jamaican YouTuber deh. Mi feel like mi a watch Netflix when mi a watch Imogen Dolly, Gio and Ken, Vinch and Roach, Roll It So Easy, Nikki and all a dem. Mi nuh like call name, yuh know, 'cause time mi call name, mi start miss out people. Yuh understand? Neeks and Twy, bwoy, di whole a dem, yuh know. Razor Blade, mi seh. Mi like dem extreme prank deh. Mi love it. Like, I literally live for those Jamaican YouTubers. Like, fi get up, mi will feel so sad and boring and down. And like, mi go up on YouTube, sometime mi waan mek a video fi all myself. And to how dem video catch mi eye, mi cyaan even do mi own a video. Mi would did it and waan do a video fi myself and mi cyaan do it. Because dem video catch mi eye. As mi fi do a video, mi hear ping, ping. This a one, dat di one, dat. And mi know a go something, it go be some banger. But people, I'm gonna say this again. Let's not bring down each other. Yuh understand? Yuh know, mi just a do YouTube. I'm not a big YouTuber. But mi know mi can maybe motivate somebody. Yuh understand? And mek somebody open up dem eye. Let's not try to tear down another YouTuber. And not because a YouTuber become extra famous or dem might have hundreds of thousands of followers or dem might have millions of followers. When yuh say certain things to dem, yuh don't know what kind of mental breakdown yuh can bring to that person. Yuh understand? Because sometimes those YouTubers are people that keep other people going. Sometimes a person might be in a bad situation. When I mean, like, they're depressed and they're down, and just by going and watch somebody else video, like one of those YouTubers, it could even be my video, it could even be your video that motivates somebody. Yuh nuh haffi have whole heap a subs, but what I'm really talking about, the extra big YouTubers, because a lot of people feel like when you become a celebrity, you don't have no feelings. Yuh understand? And trust me, people, the celebrities, they just feel more emotional effect in every way than we, because it a go always have people go publicly a bash dem or seh something bad. Yuh understand? It's like the more popular yuh get, yuh go always have that one person who, or the two person or the three person. Yuh will do something so positive and it go always have that one negative person who a go come and thumbs down yuh shit or something like that. Even like me, I be doing videos, say, about abuse and stuff like that. And when I'm doing my video about abuse, I'll be seeing people thumbs down my live, like, seriously? Someone talking about abuse, is either you must be an abuser, why you would feel that way if I do a video about someone being abused. So mi seh, let's not tear dem down. Mi know dem just feel bad. Sometimes mi know dem feel like seh, oh, Jesus Christ, mi waan give up. Mi waan give up because mi cyaan bother wid dem people. Because I cyaan please dem. It a go always have that one person who literally sit down, whether if a dem own a account or is a fake account, and just a wait. Dem just a wait fi yuh drop a video, fi dem can go thumbs it down or go do a bad comment wid a fake something. Yuh understand? Let's not do that. Let's uplift each other. Yuh see, if all a unu did deh come together, like, example, I will have 1,000 something or 2,000 something or 3,000 or 4,000 something, yuh understand, subscriber. And when mi look, The views is way more than the subscriber. Come on, guys. Yuh understand? Let's show some love and appreciation. It not taking nothing out of you guys to click the subscribe button. It is totally free. Nothing is wrong with clicking that subscribe button. Guys, a lot of people soulful, soulful depend on YouTube. It's not like me that have a job. A lot of people literally is YouTube is what they live by. You understand? And if you can just subscribe. Remember, they are not asking you for a super chat or something. Or watch a little 1 minute of dem ads. You understand? 'Cause some people it have, remember when clients seh what, yuh know, it have other people have dem 9 to 5. That is what they live for. You understand? Remember, yuh know, dem haffi sit down and think and come up with idea, yuh know. These prank, yuh know, they are serious, yuh know, because it can be case weh dem can hurt dem one another, yuh know. A lot of time, mi see YouTuber hurt dem one another inna prank. It is not easy, guys. First of all, mi can tell unu, because it have a morning mi get up. If unu watch my fell down the stairs prank that I did, that prank take mi like 3 hours, I think, or something. 'Cause mi wake up, get myself together, organize, ting, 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 do this, make fake blood with Kool-Aid, all of that, all of that. Some of these prank, a nuh something weh can just pull off, seh. Yuh haffi set up camera, this, that, that. Hope seh nobody nah come fi catch yuh, all of dem something. It's not easy, like, fi really pull off a prank. So some man feel like seh, oh, they just go in front of the camera and they just do this and they just do that. And I, honestly speaking, mi never yet sit down and thumbs down people live or bash or whatever. Even if mi see a video and mi seh, yuh know, like, mi feel like the video deh fake, I'm not going to thumbs them down. Mi still give them a thumbs up. 'Cause once mi watch a video, yuh know seh the person I am, even if I go on YouTube and I search for something, for help for something, the moment mi search something, search, I subscribe. The moment I search, I subscribe. You understand? But not easy. As I was saying, before mi start do YouTube, used to be like, when YouTubers say, "I'm tired, like, I'm literally tired," I used to be like, "Tired? What you tired of? You don't work." Mi a be honest, 'cause anybody know me, know I'm a person that speak truth. That's why dem seh, if you're not into certain situation, you won't understand it. Mi used to be like, "What you tired of do? Come give me some video or something like that. What you tired of do? Because I just deh on the yard and just do the video." You understand? Until mi start do it. I said, "Jesus Christ." Mi think seh, to how mi did think it easy. Mi think mi coulda drop a video every day. Like, whether if it's with myself, whether if I cooking, whatever. Mi cook almost every day now. But it nuh easy if yuh did deh and yuh deh video and yuh deh talk and yuh deh do this. Sometimes yuh just want inna the kitchen or do what I do and that. And remember, guys, when you are doing a cooking vlog, it's not quick. You don't go fast as in if you're just cooking regular. When you're doing a cooking vlog, it take longer. Because you have to show the people dem step by step. Worse if it's something that you want people to can say, "Okay, I could go back to watch this video to get something from it." So let's not bring down each other, man. Let's try to uplift each other. Let's try to push one another. You understand? Let's not bring down each other. You see me? Let's live and lead with love. Let's share each other out. This platform, it is so big. It is so big, guys. And I'm talking to all of you guys because 95% of you guys, I don't know you guys in person. But you guys become like family to me now. You understand? When mi actually seh, "Oh, mi know that one, mi know that one, mi know that one, mi know that one." And it feel good because mi never did know seh, like, mi woulda literally meet people over the internet who mi actually interact with. It have people dem nuh interact with people on the internet. Mi a tell you that. But, like, the set of people dem weh mi meet, Even though sometimes have a little contention and a little pull and tag. Like, mi like dem. Like, I like most of dem. Some of dem are hypocrite and mi cyaan play di hypocrite part. So rather than mi go back and forth, I rather to just seh, "You there and I am here." Yuh understand? But yeah, let's live and lead with love and stop bash di big YouTuber dem. Dem have feeling. Unu can give dem mental breakdown. Stop bash dem out. Stop seh di most disgracing and degrading things to di people dem. Yuh understand? Don't do that. Yuh see mi? Nuh do dem something deh, man. Yuh see, di more dem do good, a di more wi country go up on top, yuh know. Is di more wi country go up, people go more know bout wi. Yuh know seh some place inna di world don't know bout Jamaica, and unless when a Olympics and one a dem Jamaican deh do good, because yuh know people from all over di world enter. That is how a lot of people know about Jamaica. Some places nuh know bout it. Like, it have some places inna di world weh mi don't know. When mi hear people seh, "Oh, I am from blah, blah, blah," mi cyaan call di raatid word. I'm like, "Huh? Well, where is that?" "Oh, it's like 20 hours away from America." Mi seh, "Where?" They seh, "Other side of the world." I'm like, "I've never heard that name before." Yuh know much people mi meet, but when mi seh, dem seh, "Where yuh from? Where yuh from?" I seh, "I'm from Jamaica." "Oh, you from Africa? You from Africa?" "Jamaica." "Oh, Jamaica not in Africa?" I said, "No." I said, "Jamaica is an island." Dem like, "Oh, I thought you was from Africa. Thought Jamaica was in Africa." It have people out there don't even know. Like mi a tell yuh, like, literally, it's nothing about being racist or stuff, 'cause I'm telling you about people. Ask me that, that is not American, that is not white people, they are from other country. 'Cause unu feel like seh, yuh know, people from other places a just some white and Indian people. It have black people, black like mi, black and raatid mi. Black like a, not no disrespect, black, black, black. Yuh come from some a dem country deh, weh tek plane, yuh tek all three raatid day fi reach there. Dem literally feel seh Jamaica is in Africa. And nuff place inna di world, nuff a wi don't know. Wi hear somebody call di name and wi be like, "Where is that? Where the hell is that?" You know? So guys, the more greatness these Jamaican YouTubers put out, even if you live abroad and you're Jamaican, 'cause you know people gonna say, "Oh, they're Jamaican," if there are YouTubers that actually push out dem culture. 'Cause not everybody put out dem culture. You understand? And people gonna be, "Oh, Life with Corey Goodas is Jamaican. Where's Jamaica? Oh, we would like to visit Jamaica one of these days." And stuff like that. Because, oh, it have those nice people there. Listen, just by me alone, mi can mek a one tourist come a yard. 'Cause people might just like me and like my vibes and seh, "No, man, those people are cool people. I like, you know, I'm a visit Jamaica." So unu stop bring down people, man. Stop bring down di YouTuber dem. You know, help dem fi do better. And next thing is, yuh deh have, unu have this, I don't know if it's a habit. Where wi see all, my channel likkle, 100 and something views, 200 and something views, and not even 50 thumbs up. What is that? Listen, it tek time. Like, fi mi come and entertain yuh, because a lot a yuh may not like mi or stuff, but mi know a lot a people learn from mi. Likewise, mi learn from other people. Because mi hear somebody seh what they seh, people thief people video and whatever. No YouTuber nuh thief nobody video. Everything is a trend. If dem come and seh mek mi wipe lipstick pon mi lip, a this a di trend, everybody go waan start wipe lipstick pon dem lip. It's not about mi thief your style or yuh thief my style. Yuh understand? is a trend. Everybody doing it. Tom a do it, Dick a do it, Harry a do it. It's just a trend. Yuh see mi? So unu just live and leave di dove and stop seh this a one a follow, this a one a wanna be like this one. It's like di other day mi a watch something weh somebody deh bash Cardi B and a seh, her sister, my bad, deh bash Cardi B sister and a seh, oh, she so wanna be like Cardi B. Dem a sister. Dem is blood sister. Who wouldn't want fi know seh dem have a celebrity sister? And those girls always act di same. They just that when Cardi B did just get out there, remember her sister was underage. So she really couldn't act certain way. But these girls, it have sisters weh really literally act di same. And to me, she's not trying to be like her sister. I think that's just how dem is. Yuh understand? And so what if she want fi be like her sister? And so what? Nothing nuh wrong wid dat. Nothing is wrong wid dat. Is her sister. Sometimes wi mek some things bother wi weh nuh supposed to bother wi. And mi listen Auntie Donna tonight, and she a seh, I don't know if she's still live, but I was listening to her. And she seh sometime wi pray and seh, Lord Jesus, Father God, please, mi a pray fi buy mi a car. And wi pray, wi just a pray fi vanity. Always pray fi yuh blessing. Yuh blessing. Sometimes mi see mi blessing come in a so many different ways. Yuh understand? And I'm like, man, damn. Sometimes wi pray likkle, all di wrong prayer too. Like it have some parents, all dem siddung and pray for a fi dem daughter find. Some mothers, all dem siddung for and wait for and pray for, Father God, please, mi a beg yuh fi send mi daughter a man weh a go tek good care a her. Before she pray fi Father God bless her daughter wid wealth, yuh deh pray fi God send a rich man to her. Yuh deh send di riches to di man rather than to yuh child. Sometimes wi pray di wrong prayer. Wi fi pray fi di blessings and di riches pon wiself. Yuh understand? Sometimes wi siddung and wi a pray, why, Father God, mi wish mi find a rich man. Why is it that yuh don't want get rich? Why yuh nuh want have money so yuh can tek care a yuhself? And if a man give yuh something, yuh seh dat a extra. As my boyfriend da seh, if mi give yuh something, that is extra. Mi nah siddung and seh, oh, dis haffi do dat, or dat haffi do dat, or dat haffi do dat. Try fi put yuhself a certain way weh yuh know seh whatever yuh deh earn, yuh can survive from it. So when somebody give yuh something else a extra, yuh can use it invest inna stuff. Stop pray di wrong prayer. Stop it. Deh get up, deh pray, oh, Father God, please send mi a money man, and please send mi a rich man, or a man fi do dis, or a man fi do dat. Pray fi yuh own riches. Pray fi God bless yuh wid yuh own riches. Yuh understand? But guys, I'm not gonna go down long in this video. It done reach 19 minutes already. So bless up on yourselves. Thanks to each and every one of you who watch this video to the end. Yuh know mi love unu, right? Please, if you haven't subscribed to my channel, please to do so. You understand? And I hope you learn something from this video. You know, mi did have to put it out. Hope unu learn something. But bless up on yourself.